Цхьаькха аятагахьа йоах Дала: «إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا». Бизза бола бусалба нах малаш ба хой шоана, йоах тӀаккха Дала. Хьал вай хила мел дезаш дола сурат чу хьадийцад Дала. Бизза болаш бола бусалба нах ба шоана, йоах Дала, Даьлах тийша а тийша, пайхамарах тийша а тийша, цхьан секунда шек бенна боацаш Даьлагеи, пайхамарагеи, бусалба динагеи, цхьан секунда шеко дега чу Ӏочуэтта а боацаш, цул тӀехьагӀа: «وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله». Шоай боахамашца а, шоай дегӀамашца а Даьла дин лоаттадеш къахьегаш болаш. ЖихӀад яхар обязательно тӀом бар яхаш дац шоана. ЖихӀад да бусалба дин лоаттадар. ТӀом бергба эшаш хана моастагӀа хьатӀавоагӀе, тӀаккха. Е иман дувцаш йоккха бусалба наха халифатал йолаш, дӀа хьаяьккхача керастанаьха мохк хуле тӀаккха. Из мел йоацача заман чухь гӀазот деш ва-кх хьо, денни бусси бусалба саго е езаш йола Ӏамал хьаеш, юкъара волаш. Венна саг дӀа а воллаш, бусалба наьха хьашт кхоачашдеш, ислам лоаттадеш, маьждиг, хьужаре лоаттадеш, дин дӀахьехаш, амар-нахьи деш, вай хьа мел доагӀача заман чухь дегӀамашца, дегӀамашца гӀазот даь къахьийгараш да вай, дӀахо цу балха боахам дӀа мел бахийтар боахамашца къахьийгарчарех ва. Уж ба шоана бизза бусалба нах, «أولئك هم الصادقون», тхо да бусалба нах аьлча бакълуш уж ба шоана.